আপোনালোকে যদি ভাবিছে 200 সিসি মাইলেজ থকা বাইক আপোনালোকে এনএসজে নহব। গাইস মো পেট্রোল খতম সেখন তেল শেষ হল বোলে আরসি 200 খন। হেল্ল' গাইজ, ৱেলকাম বেক টু মাই ইউটিউব চেনেল। আজি মই গৈ আছোঁ মোৰ বাইকখনত মাইলেজ টেষ্ট কৰিবলৈ। মোৰ আৰু মৃগাংকখন আৰচি 200 আৰু এনএছ 200ৰ মাইলেজ টেষ্ট, মানে মাইলেজটো আজি টেষ্ট কৰোঁ বুলি ভাবিছোঁ কিমান কিলোমিটাৰ যায়। এতিয়া মোৰ তেল আছে অলপ, 1-2 লিটাৰমান আছে বাইকৰ তেল, সেইখিনি উলিয়াব লাগিব ফাৰ্ষ্টে। আৰু মৃগাংক বাইকতো তেল আছে বুলি কৈছে। এতিয়া ফাৰ্ষ্টে আমি মই ফুল টেংকিটো কৰিব নোৱাৰোঁ, মানে এতিয়া সেইটো কাৰণে ভাবিছোঁ তেলৰ পাইপেদি তেল উলিয়াই দিম যিমান আছে। মোৰ বেছি নোলাব চাগে, এতিয়া মই তালৈ গৈ আছোঁ ন, তালৈকে 1 লিটাৰ তেল খাই যায় মোৰ। তাৰপিছত এতিয়া মই তেলকেইটা ফাৰ্ষ্টে উলিয়াব লাগিব দুইখন বাইকৰ, তাৰপিছত আমি মাইলেজ টেষ্ট কৰিব যাম আৰু এনেকৈ ক'ৰবাত, মানে এনেকুৱা টাইপত যাম, মানে সেইটো জেগাত আমি ফুৰিবও যাম আৰু লগতে মাইলেজ টেষ্টো হৈ যাব, সেনেকুৱা জেগা যাম। এতিয়া ক'ত যাওঁ কি কৰোঁ এতিয়ালৈকে গম পোৱা নাই, আমি তাৰ ওচৰলৈ গৈ পিনি তাৰ লগত ডিছকাশ্যন কৰি পিনি গম পাম ক'ত যাম। আৰু যোনে যোনে এতিয়ালৈকে মোৰ চেনেলটো ছাবস্ক্ৰাইব কৰা নাই ছাবস্ক্ৰাইব কৰি দিবা, আৰু যদি মোৰ ভিডিঅ'বোৰ ভাল লাগে তেন্তে লাইক কৰি দিবা, যদি মোৰ ভিডিঅ'বোৰ চাই বেয়া লাগে তেন্তে ডিছলাইক কৰি দিবা, একো নাই। আৰু যদি কিবা মানে ভুল কৰিছোঁ তোমালোকৰ মানে ব্লগ আগৰ ব্লগকেইটাত তেন্তে কমেণ্ট কৰি দিবা, সেয়াই ওকে, তেন্তে আপোনালোকে চাই থাকক। আমি কুটুমা দোকানত ৰেট পেলাবলৈ আহিছোঁ, কুটুমা দোকানত পানী বটল আছে, ইয়াত আছেনে নাই নাজানো, খালি কুটুমা দোকানত পিছফালে থাকিব লাগে, তাকে চাওঁ পানী বটল আছেনে নাই। এইকেইটা পানী বটল, এইটো মৃগাংগ, এইটো দেৱা শিষ্য জকাৰ বোলক চাই থাকক। তেল তেলটো উলিয়াই আছোঁ বৰ্তমান, এয়া দেখিছে মোৰ বাইকখন আৰু অকণমান তেল আছে, সেইখনে উলিয়াই দিব লাগিব। তাৰপিছত এইটো এটিৰে ওলাই গ'ল, তাৰপিছত এইখন দেখিছে মোৰখন, এয়া মৃগাংক, মৃগাংক বহুত তেল আছে খালি। গাছ উলিয়াই ল'লো পেট্ৰল, কিমান আছে এইটো চাওঁ, কাটা জিৰো, মোৰখন খালি জলদি শেষ হ'ব, মই একেবাৰে উলিয়াই দিলোঁ। ওকে লেট চেক য'ত শেষ হ'ব, মানে অকণমান থৈ দিছোঁ, অকণমান আগত শেষ কৰি ল'ম, পুৰা শুকুৱাই দিওঁ। ওকে অ' মোৰ নাযায় বে, মোৰ নাযায় বে, মৃগাংক হেনো মোৰ লগতে টেষ্ট কৰে, সেইটো কাৰণে অকল ষ্টাফ দিব পৰাকৈ ভৰাব কৈছে। মোৰ বাইকৰ পেট্ৰল খতম, আপোনালোকে দেখা পাব তেল খতম মোৰখন, এতিয়া 1 লিটাৰ ভৰাই লওঁ। তাৰপিছত মৃগাংক বাইকৰ এতিয়াও তেল আছেই, ই আগৰ পৰা টেষ্ট কৰিব। তোৰ কিমান আছে আৰু, ওকে তোৰ ইয়াৰ 3 কিলোমিটাৰমান যাব কৈছে, এতিয়া মই 1 লিটাৰ ভৰাওঁ, দিয়া দেৱাশিষ চক, গাইছ তেল নাই একদম নাই। চলি আছে বৰ্তমান, অ'কে তেন্তে আপোনালোকে চাই থাকক।
Oke guys, kamera battery change koi lolu. Ekia mukhon 1 liter tel bhalo 30 dekha paise 30. Odometer 27057. Oke, let's go. Megangkok agot pothiai dilo mane petrol bag kita amar sotche. Tar bike ro olop petrol ase himanu nai. Da khonot hekhole mane ami bhoyalom da khon do test koibo. Oke, dan ada dua klip mila meli aja apalagi ke sabo. Dan ada saya kok karo. Ya petrol lagi bisa. Bahalang. Bahalang, bahalang. Oke, petrol bahalang. Oke, jalan lulu. Ya megangkok agot jiman gosil aku tak bag anisu meta tel heke huwa nasil ki hol na ta mok kulue ta tel do lialo eta ta tel heke huwa na ta to mok ko beshi male dia sage ya lo kiman godhu ru leise ya petrol lo lo ha lo ha ha ru huise oke tende agor rokhunge megangko chole ja megangko ngapia so kobek ame gos Oke, dia golden temple boleh jauh, Buddhist temple apa boleh jauh lo. Oke guys, bike kon park kudu, park kulu, bike kon ada kudu, ada park kudu. Ya tele kan aku akan pakuin lu ya sadar orang guys bahaya bas salok betul lah nazar aku bahaya bas salok ya dekik sih betul ya betul pak aku belum kau dekik sih amal lagi nah ya bahaya bas salok betul pak ini balde pernah video laporan Jadi logo kita ada kali bawa sepon rasta Apple bawa kumpul aja modus sini bawa kita logo ada teh itu kalau kau baca jaya boleh ada kalau lokpa kalau kalian hol eh arsi kono angle lu kan kau pasai mau kau nama ah itu cool road nezano first time aja sih ya ya logo kita hujan lu bawa kumpul aja gitu ya kumpul aja Oke guys, mau bike kon boleh jat kamari le. Kon? Kiman sulle? Ha? 24 day bike jat kamari le mu. Ya, aku kiman dur jai sao? Mau mana mau? Tiga babi sulu 27 man japo sake. Ya, nake sao? Udah, males tuh, tes tuh, sama aja. Ya, aku nekel ke koin dia, oleh kole. Ya, aku nekel kobo, saya kayak rolo. Kok mana saya bersihin aja? Oke. Guys, mau bayar kok jatuh, mari ya dile. Nah, naik nanti ke sana. Belum bayar tuh, mau bayar kok jatuh, 25 kok saya mari dile. Bagas, gimana saya tuh, ini males, males nih dia, bye. Guys, sekon tel hefol bule. RC 200 kon. Yo kuat. Tel hefol. Tel hefol. Oke. Kemal ko hakala bisa ngoy ba mu vlog mana. Mo da khol. Adi ko mana mana mileage mo kom balu. Ya tel khotom. Tel finish guys, mu je iman okoman te etia jatka mari ase 27 ot mu jatka mari ase. Etia mu aro beshi no solibo sake. Oke. Shocking result. 34. Oke then. Ini bhaylok tally 1 liter. Dangor kudu. Mobile le long clip mo eru charge nai. Mobile le clip lolus. Etia bhabol ase. Etia test hobo. Alcohol. Etia main. Bakhon sida koi. Oi, chala. 1 liter dekhise guys, 1 liter bottle lu. Eru assistant ani to ami mejanga ba. Eya bhoy ase migangoi. Okoman poibo paya. Ya, dugdan hoil apnu. View sok moi phala ankal ahi puwa nai. Aji first time aisu.
Guys, mau petrol khatam. Clear. Clear. Mau di lebe. Mani kalo last tu. Mereka tau apa itu. Single lah, aku pasca mira golden. Mau. Mana ni sih? Mana biadanya nih? 32 dia sih sok. 32 di lebe. Guys, khatam. 34.2 khatam ho gol, so guys. Mange dekhile. Mo bike ho fuel. Etia 34.2 thek ho gol. Miganko kiman challe? Imano beya diya nai. Mo 27 bhabisilu. Mane aru agbar. Miganko etia loke. Oi. Tum 42 slide lini? Kena ya sulle 42. No zero koi sulle jahan. 7 kilometer soli goli akhon etia mane minus etia mukhona tel lu fuel lu bhai lo 24 mano ba jhatka mari asle 35 miles tike dise himano beya no khali exhaust logua pisot bahut beya miles disle okay that's it mu bike khono miles etia mingango khonot chabolibo bolo guys ekhon solile 20 kilometer ja loge kiman sole ne janu moi patcha go phalo bhai akoma gole go ghole jamge tehri jot ja jabo eto result o mingango mu video ko puthe dibo kiman hol Oke,